דא געווען א, זאגט נאך דא געווען א א איד אוועק אליינט, א מענטש אליין, ערירי א מענטש אליינט אוועק אין א דירה, ער איז אוועק, ער האט געוואוינט לעבן א ישיבה, פאליציי איז געקומען האט געוואלט מאכן תיכף מעשה, נו ירושלימ'ער בחורים האבן זיך גענומען דא, ער האט געוואוינט לעבן א ישיבה, האבן זיך גענומען די חברה, ירושלימ'ער בחורים, מ'האט אים ארויסגענומען, די ערשטע זאך ארויסגענומען די מיטה, מ'האט אים באהאלטן אין פנימייה אין ישיבה, פאליציי איז געקומען מיט אלע כוחות, גרויסע כוחות איז געקומען די פאליציי צו לויפן, און די ישיבה בחורים, ישיבה בחורים זענען געקומען מיט גרויסע כוחות, זיי האבן געוואוסט ס'איז דא א ישיבה א גרויסע עולם, די ישיבה בחורים האבן גענומען די מיטה, איבערגעדעקט מיטן טלית, ארויפגענומען אויפן דריטן שטאק אין א צימער, און בחורים האבן אויסגעשפרייט אויף די ערד דארטן אלע בענק מיט טישן, די פאליציי די שוטרים זאלן נישט קענען ארויפגיין, יא, בענק מיט טישן, מיט שמן, מיט וואסער אויף די טרעפ, מיט פארענטשעס, מיט וואס נאך, און פארשטייט זיך לעבן צימער איז געשטאנען א גדוד פון בחורים געבוירן, די פאליציי האט שווער געארבעט מיט אלע כלי משחית, זיי האבן אויפגעבראכן דעם טויער אונטן, אויפגעבראכן דעם טויער אונטן, און זיי גייען ארויף אזוי מיט די שמן און די קארענטשעס וואס זיי האבן דארטן צוגעגרייט מיט אלצדינג, זיי גייען ארויף און קומען אן דארטן איז געשטאנען א גדוד פון בחורים, בקיצור שעה'ן ביז זיי האבן געארבעט זענען אריינגעגאנגען פיר שוטרים און געכאפט די מיטה, פיר אלונקה פיר דאס, אריינגעזעצט אין אמבולאנס געפירט אין אבו כביר, אריינגעפירט אין אבו כביר. אריינגעפירט אין אבו כביר, די אמבולאנס איז געפארן א פערטל שעה, נאך א פערטל שעה די שוטרים זיצן דארטן ארום און ארום, נאך א פערטל שעה זעען זיי ווי די טלית רירט זיך, געכאפט א שאדער, א פחד, און ביז א מינוט האט זיך אוועקגעזעצט, און ער האט געגעבן א מאך אויף די טיר פון אמבולאנס און אנטלאפן, זיי האבן געדארפט א אמבולאנס, די שוטרים, גרויסע מענטשן. ווי איז געווען דא די אמת'ע נפטר? וואס איז דא געווען? די בחורים, ירושלימ'ער בחורים, וואס האבן זיי געמאכט? זיי האבן גענומען דעם אמת'ן נפטר און זיי האבן אריינגערוקט אין א צימער אין פנימיה, זיי האבן ארויסגענומען פון זיין דירה, אריינגעלייגט אין א צימער אין פנימיה. זיי האבן געוואלט, די שוטרים האבן זיי געוואלט מפנה זיין צום דריטן שטאק, וואס האבן זיי געמאכט? אנגעפילט דארטן קארענטשעס מיט שמן, מיט וואסער אויפן דריטן שטאק, מאכן אז די שוטרים זאלן דארטן לויפן, און דארטן האבן זיי גערודערט, נאך וואס זיי האבן ארויסגענומען די מיטה צום אמבולאנס, די אמבולאנס איז אנגעהויבן צו פארן האבן זיי ארויסגענומען דעם אמת'ן מת פון ער מקום הסגר, קען זיין מען באהעלפן. זאגט אזוי שפילט די יצר הרע מיט אונז. ס'ליגט דא לעבן דיר קומט א שובבים נעם א גמרא ירא שמים נעם עס דו ס'ליגט דא לעבן דיר דער אמת, וואס איז געווען? די בחורים האבן געוואלט אז זאלן גיין לויפן דעם פאלשן מת, בזמן דער אמת'ער מת ליגט אין קומת קרקע, איז געלעגן דארטן אין קומת קרקע, האבן זיי זיי האבן געוואלט זיי זאלן נאכלויפן דעם פאלשן מת, און זיי האבן עס אזוי געמאכט. דאס מאכט די יצר הרע מיט דיר, ער מאכט דארטן די מצב דארטן, די וואס ליגט דא לעבן דיר, אונטער דיינע הענט, לויף נישט נאך די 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 די, אזוי אזוי דיך מטעה געווען. האט ער געזאגט, זאגט דער מפקד געקומען, וואס זענט איר דארטן געלאפן? האט ער מיר געזען דארטן שמן מיט וואסער, מיט קארענטשעס, וואס לויפסטו דארטן, דו דארפסט טון דיינס, גייסט פון צימער צו צימער, ביסטו געלאפן דארטן? ער זעט די מצב דארטן, דאס איז די יצר הרע, ער פארבלענדעוועט מענטשן די אויגן.